Ko te pepa ko ai hingoa ko te certificate mo le kei fai i falani. Ne ko si fai to hele kula whakapuleanga ai hingoa ko te decree o whakahai mo le te fai i te certificate i falani. Kai mo le kauai i atu te rituale ko i ai kei fai ai pe foki te whakatahi aia i uwa nei muhtuna Kaletonia pe motahisi. Ne whakamahino whenei e he tangata o te ako ko Monsieur Labiale e kautakitaki e mo le whetongi ia he mea. E hoko ai pe ia te certificate i tu kalasi ako fin d'étude kai whakahau pe foki ia te tokosi tu kalasi ako aia ko te tau to e kaunga mariange foki o te lava ae o hu ki tu kalasi ono. Mea e toi mahino mai i te nofa tu kalasi ako aia ko te tokolahiange o te tamariki tangata e le leiange tu akoia a tamariki whawhine o kaunga mari e tangata o hu ki te kalasi ono. Kei toi mai ia te atu tauia o te certificate i o te tau motu Kaletonia matahisi. E awana tau ui e morhe aonga o te pepa ani, kore peke a tau whanau ke kātaki i te ako.